Jemaah yang berbahagia, halaman 48 masih bincang tentang keutamaan anak yatim. Diriwayatkan bahawa ada seorang datang kepada Nabi SAW dan bertanya. Dia mengatakan apa? Saya ada pelihara anak yatim. Lalu dengan sebab apa sehingga saya dibolehkan untuk memukulnya? Saya tidak menghukum semua anak yatim. Ingat ya, saya ulang balik. Saya tidak menghukum semua anak yatim. Tapi apa yang saya dapat tahulah dari teman, dari sahabat, dari yang pelihara anak yatim. Memang kalau pelihara anak yatim kena sabar. Jadi siapa yang pernah pelihara anak yatim mungkin faham maksud saya. Ya kan? Mesti sabar kuat. Kerana ujiannya berat. Degil ni boleh tahan juga. Ya. Tak dengar cakap pun ada juga. Kerana dia merasa anak yatim yang harus dimuliakan, itu dia. Kata Melayu, mengkek kata Melayu, itulah. Memang harus sabar. Orang yang tak penyabar, terima kasih Cik. Ya, orang kalau tak penyabar melihara anak yatim, bukan dapat pahala, khawatir kita dapat murka nanti. Ya, itu satu catatan. Jadi tak semua orang boleh pelihara anak yatim kalau tak penyabar orangnya. Ya. Berumah ya, yang diridhoi oleh Allah itu rumah yang ada anak yatim. Tapi ingat, rumah yang dimurkai oleh Allah juga rumah yang ada anak yatim. Tergantung bagaimana cara dia mengasuh anak yatim. Jadi salah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, masa bila saya boleh memukul anak yatim?" Maka Rasulullah menjawab, "Mimma tadribu bihi waladak." Kamu boleh memukulnya seperti halnya kamu biasa memukul anakmu sendiri. Boleh dipukul, tapi pukulan itu bukan karena benci. Itu satu. Bukan karena benci, bukan karena marah, tapi karena sayang. Saya nak tanya sikit. Ada tak orang pukul anak karena benci? Tidak, karena sayang. Ya kan? Karena sayang anak lah. Kadang kita pukul dia. Karena mungkin dengan cara pukul itulah membuat dia berubah. Tapi pukul di sini, saya ulang balik, pukul yang dimaksud di sini bukan pukul yang menyakitkan. Ya, pukul yang mendidik. Dan tak boleh bagian muka. Ini saya sedikit larikan kajian kita. Kadang suami-suami ni, dia cakaplah, dalam Quran ada hadis, ada ayat mengatakan boleh pukul isteri. Surah An-Nisa 34. Saya faham, saya tahu dalam Quran memang ada ayat, ya, wala takhafuna nusuzahunna fahizuhunna wahjurhunna wadribhunna. Itu boleh memukul isteri. Itu Al-Quran cakap, saya faham. Tapi memukul di sini bukan memukul yang menyakitkan, itu dia. Tidak. Sebab Rasulullah berpesan, wala tadribal wajha. Jangan sekali-kali engkau pukul mukanya. Kerana itu marwah kata orang Melayu. Tak boleh. Dan pukul itu pun jalan terakhir. Kalau saya ingin katakan pintu darurat lah. Tak ada jalan lain. Dan tidak boleh menyakitkan.
pukul manja kata Melayu lah, itulah. Jadi kalau pukul bengkak-bengkak itu bukan memukul tu, mendera nama dia. Itu satu. Yang kedua, saya ingin pesankan jugalah pada kita semua, untuk anak cucu kita, pesan betul-betul, terutama anak lelaki-lelaki, kau jangan letak tangan dengan isteri. Jangan. Walaupun ada ayat Quran saya faham, jangan. Kenapa? Jarang laki-laki ni atau suami ni kalau dah mukul isteri sekali, itu selalunya tu berulang lagi. Betul. Makanya jangan bagi can. Jangan, saya katakan, kalau suami terlanjur pukul, cakap dengan dia, bang, ya, pakai bahasa Jawa kalau tak tahu dia, this the first and the last. Cakap Jawa dia faham lah tu. This the first and the last, ini yang pertama dan ini yang terakhir. Kerana saya, mak bapak saya serahkan dengan abang bukan untuk nak main wrestling, bukan nak pukul-pukul. Walaupun dalam Quran ada ayat boleh memukul, tapi pukulnya bukan pukul yang menyakitkan, tapi mendidik. Ya, sama, memukul anak juga gitu. Dalam hadis dikatakan apa? Muru auladakum bis solat iza balagha sab'ana sinin. Suruh anak-anakmu solat umur 7 tahun. Umur 9 tahun anak tak mau solat, fadribuhunna, boleh dia dipukul, tapi pukulnya pukul sayang. Tapi adakah mak pukul anak tak solat? Ada. Pasal maknya pun tak solat kadang-kadang. Macam mana? Anak dah tanya ustaz, umur 9 tahun tak solat ustaz, pukul ya? Mak aku dah 69 tahun ustaz, tak solat. Nak pukul apa? Gergaji pada mak kau tu. Masalah. Apalagi anak sekarang, pukul aja dia merajuk, dia keluar rumah. Beza saya merasakanlah, kita yang mungkin yang lahir tahun 50-an 60-an merasalah. Dulu kalau saya sekolah, cikgu pukul mengadu dengan bapak lagi tambah pukul. Bapak saya pukul lagi. Saya ngadu, pak, tadi cikgu pukul. Kalau kau tak salah, takkan cikgu telah pukul kau? Pam, tambah lagi satu. Tak pernah ngadu. Sekarang cikgu pukul anak murid ke? Berani ke? Mak bapak dia serang lah. Betul. Jadi cikgu sekarang tak boleh pukul anak. Mak bapak serang cikgu. Sedap-sedap pukul anak saya kasih makan apa. Itu. Banyak kejadian. Cikgu sampai tak berani lagi nak sentuh anak. Guru ngaji apa lagi? Dulu saya minta maaf nak belajar Quran ni dengan rotannya, lambat sikit rotan letak gini. Zaman sekarang dah mau mengaji nak tu syukurlah. Betul. Nak kena rotan konon. Zaman saya dulu nak mengaji, Allahu Akbar. Ustaz cakap ambil air, aku nak mandi dulu baru belajar. Pergi ambil air dulu kat sungai tu, ingat saya lagi. Ambil lah air 2-3 timba. Lambat datang tu, pergi ambil cari batu kat sungai, bawa nak bangun masjid. Gitu cara dulu. Nak kumpul-kumpul batu kan. Lambat sikit, ada tempat begitu. Lambat datang, suruh anak murid pergi sungai, cari batu sungai tu, bawa ke atas. Itu cara dulu. Zaman sekarang jangan pukul-pukul anak pengaji, marah dia. Sama. Anak yatim tu boleh dipukul, tapi pukulan itu samalah kita memukul anak, artinya karena sayang, bukan karena benci. Ingat, bukan karena sayang, tapi bukan karena benci, tapi karena sayang. Dan tak boleh marah. Jangan pukul marah, pukul sayang. Tak pukul sayang saya dah faham lah. Mana ada pukul yang menyakitkan dia. Jadi maksudnya boleh memukul anak yatim dengan tujuan mendidik. Seperti mana kita lakukan pada anak kita.
Baik, diriwayatkan dari Fudail bin Iyad, ia berkata, kadang-kadang pukulan itu pada anak yatim itu lebih bermanfaat bagi anak yatim dari makanan yang sedap. Kenapa? Dikasih makan, dikasih makan, dikasih makan, kadang-kadang tak berubah. Kadang dipukul baru dia berubah. Contoh gini lah, kita tak usah kata anak orang lah. Cucu saya lah dulu, saya cucu dah 14 kalau tak salah, saya lupa mengira lah. Ya, kadang-kadang saya lupa ya. Itu kalau dipegang handphone jangan diambil. Saya sampai pesan dengan orang tua dia, tak boleh salahkan anak, salah kita. Pasal apa? Asal nangis kasih handphone, janji dia diam. Asal nangis kasih handphone, janji dia diam. Sekarang handphone ditarik, dia nangis. Macam mana? Siapa salah? Budak sekarang tu kasih handphone ni, dia diam lah. Heran saya, nak tarik balik tu susahnya. Bayangkan. Terkadang marah kita itulah membuat anak berubah. Marahlah. Saya tak kata orang lah, kata saya juga, tapi saya menyesal lah. Saya menyesal. Kalau saya cerita, saya ni orang sememek sikit ni masalahnya. Saya pernah satu hari, anak saya tak sekolah lah, dia pesantren. Tak macam mana dia boleh keluar. Habis itu dia bergaduh. Itu jam umur dia dalam 12 tahun lah. Budak-budak lagi. Jemaah apa yang saya buat? Tahu, tak masuk akal apa yang saya buat. Saya cari screwdriver, saya boleh nak cabut kuku dia. Dasar dulu saya. Jahat saya. Salah lah, saya kena aku salah kan. Mungkin terlalu marah. Tapi tak tercabut lah. Itu tahu tak? Dekat setahun dia tak tengok muka saya. Setahun. Jumpa saya lari. Setahun saya pujuk dia, baru dia berani tengok muka saya. Itu. Jangan buat. Dia tak boleh dengan marah, tak boleh. Saya dulu pernah. Mungkin kerana apalah kan, pernah marah. Saya akui, saya salah, saya akui. Saya tak malu cerita kalau salah. Supaya dicontoh, jangan buat. Itu. Ada orang tak mau cerita salah kan. Macam dia baik terus, saya pernah salah. Mungkin terlalu marah, kerana bergaduh, masuk pesantren, keluar, kecewa saya tu. Saya cabut kuku dia pakai itu, apa panggil, screwdriver tu. Tapi tak tercabut lah. Tapi dia dekat setahun tak tengok muka saya. Bila saya datang aja tengok dia, berbalik, dia lari. Lama pujuk dia, tidur, apa lagi tidur dengan saya, tengok muka saya pun tanda dia. Itu akhirnya caranya berubah. Saya tetap marah dengan dia, tapi tidak menggunakan kekerasan. Saya peluk dia, kadang-kadang saya cerita, alhamdulillah. Jadi siapa yang pernah ke Lombok dengan saya dulu, beliau sarahan kemarin di Lombok. Beliau yang sarahan gantikan saya. Jadi sekali lagi, andai kata memukul itu membuat dia lebih baik, boleh. Tapi kalau boleh, jangan. Kalau ada jalan lain, buat jalan lain. Al-Faqih berkata, apabila seseorang dapat mendidik anak yatim tanpa harus memukul, maka jangan sekali-kali memukul. Kenapa? Karena memukul anak yatim itu berat, resikonya berat, urusannya. Di mana dikatakan dalam hadis yang diceritakan kepada Al-Faqih oleh Abu Ja'far dari Abu Bakar, banyak intinya dari Umar Ibn Khattab, bahawa hadis yang panjangnya, sesungguhnya apabila anak yatim dipukul, innal yatima iza duriba ihtazza arsul rahman. Allahu Akbar. Sesungguhnya apabila anak yatim itu dipukul, maka ars, zat yang maha pemurah, Allah Subhanahu wa ta'ala,
ars itu bergoyang itu. Kenapa bergoyang ars? Karena tangisan anak yatim. Hati-hati. Lalu Allah berfirman, ya malaikati man abakal ladzi ayyabtu abahu fit turab. Allahu akbar. Apa kata Allah? Wahai malaikatku, siapakah yang membuat tangis anak yang ayahnya berada di perut bumi, artinya dikubur? Siapa yang buat budak ni menangis? Siapa yang buat anak ni menangis sedangkan ayahnya, sedangkan bapaknya dah dalam kubur? Padahal Allah Maha mengetahuinya. Maka malaikat berkata, Rabbana la ilma lana. Malaikat berkata, ya Tuhan kami tak tahu. Kami tak tahu. Maka Allah berfirman, fa inni ushidukum anna man ardahu fa urdihi min indi yaumal qiyamah. Allah berfirman lagi, sesungguhnya aku persaksikan kepadamu bahwa orang yang menyenangkan anak yatim karena aku, maka aku memuaskan orang itu di hadapanku nanti pada hari kiamat. Allahu Akbar. Jadi siapa yang mampu menyenangkan anak yatim, siapa yang mampu menggembirakan anak yatim, maka Allah mengatakan nanti di akhirat aku akan puaskan dia, aku akan senangkan dia. Dan alhamdulillah, saya selalu menyebut alhamdulillah, terima kasih kepada jemaah yang, terutama jemaah An-Naim dan masjid-masjid lain yang setiap Jumat membantu beri makan anak yatim. Dan alhamdulillah kita dah buat, dan sendiri lagi masak tadi. Biasa Khamis belanja, Jumat masak. Ya, kita ada, kalau tak salah saya 3 ke 4 panti asuhan kita masak bagi makan setiap Jumat. Rumah ada 2 ke 3 lubang, saya lupa. Tapi dalam 6 panti asuhan lah. Setiap Jumat kita masak, dan duitnya itu jemaah yang kasih. Jadi yang ada di grup tu muat itu. Ya. Saya cuma ingin mengajak jemaah sesekali lah. Kalau ada jemaah yang punya hajat, ini bukan promo beritahu. Ya kan? Kalau ada hajat promo apa, nak kekahkan cucu, kekahkan anak, ya, kita boleh buat. Tapi dengan, kalau boleh lah, datang orangnya, datang neneknya datang atau maknya datang. Sebab kalau kat Singapura buat agak susah tu tengok. Okey buat, beli kambing apa, kita buat marhaban sekali situ. Jadi jelas bahawa budaknya kita marhabankan. Kalau dia masih kecil nak potong rambut, bagus. Kalau dah besar sikit, kasih duduk situ, dia duduk kat pelamin tu. Itu. Tapi datanglah, jangan tak datang. Kadang-kadang dia kasih duit ni ustaz, tu kekah, dia tak datang. Ya kan? Memanglah dibuat. Tak mungkin saya potong kucing, potong kambing. Tapi saya lebih senang kalau jemaah tu datang, dia saksikan. Sama. Ada jemaah yang nak buat tahlil, kenduri arwah, ustaz, untuk arwah. Nak buat kat Singapura, undang-undang orang susah. Dia kasih saya, tapi saya berharap datang orangnya. Itu saya suka. Dia tengok, kita buat. Suka saya. Sehingga pada akikah boleh. Umar bin Khattab berkata, Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah biasa mengusap pada anak yatim dan bersikap lemah lembut kepada mereka. Umar juga melakukan seperti apa yang dia lakukan. Baik, jemaah yang berbahagia, ini kalau sunnahnya lah, kita kasih anak yatim, lalu usap rambut itu. Kenapa? Karena dalam sebuah hadis, barang siapa mengusap-usap kepala anak yatim, maka setiap helai rambut yang dia usap, Allah ampunkan satu dosanya. Allah angkat satu darjat, dan Allah beri satu pahala. Itu. Jadi usap.
Itu adabnya lah. Tapi kalau tak usah pun tak masalah, ya. Tapi adabnya begitu, ya. Dan satu ilmu lagi saya katakan, jemaah yang berbahagia. Kalau siapapun kita, hati ni keras, atau anak, hati keras, kita cakap lain, dia tengking lain. Itu kan ada anak model begitu. Kita cakap lain, dia tengking lain. Kita cakap lain, dia ada je bantah dia, ya. Salah satu untuk mengobati hati yang keras, termasuk hati kita, rajin-rajinlah tengok anak yatim, usap kepala dia, rajin-rajin. Itu akan melembutkan. Salah satu cara melembutkan hati ini, itu dengan cara menyantuni anak yatim, mengusap-usap pada anak yatim. Betapa sedihnya dia, anak kecil, Allah, ya, anak kecil, tengok bapak dah tak ada, mak pula kahwin lagi teruk, ya. Banyak anak diletak di panti asuhan kerana mak kahwin lagi. Memang saya tahu, faham, bapa tiri tidak punya kewajipan memberi nafkah pada anak tiri, itu betul. Ini perlu dijelaskan, ya. Jadi kalau seandainya ini cerita hidup, tentang hidup ni, suami isteri bercerai, ya. Suami kahwin lagi, isteri kahwin lagi, atau suami tak kahwin, isteri kahwin lagi. Anak kewajipan ayah kandungnya, walaupun si isteri ini telah nikah dengan laki-laki lain, tetap kewajipan nafkah zahir anak, bukan mak dia, anak. Kalau mak dia jalan ada suami baru, itu kewajipan orang tuanya. Jadi suami, bekas suami dia boleh cakap, dia kan dah nikah, bapak tirinya lah tanggung, bukan aku pula. Dia nak ambil emak dia, ambil lah anak sekali. Tak sayang gigi bercakap. Mana boleh begitu, ya. Kewajipan anak walaupun telah pisah, selagi dia belum mencari, selagi dia belum balik, maka itu kewajipan ayah kandungnya. Tuh, bukan kewajipan ayah tiri. Tapi kalau ayah tiri yang baik, itu dia. Kalau sekarang istilah ayah tiri tak ada, mak tiri tak ada. Sekarang orang panggil mak sambung. Itu bagus, halus bahasa dia. Mak sambung. Sekarang bahasa diperhalus, ya kan? Bagus, saya suka tu. Dipanggil bapak sambung, mak sambung. Itu bagus bahasanya. Sebab kalau mak tiri ni agak sedikit, orang cakap mak tiri kejam, itulah selalu gitu kan, asal mak tiri kejam ya. Sekarang bagus. Dulu pendatang haram, sekarang apa? Pendatang apa istilah baru dia? Tanpa identiti, ya, kan? Dulu pelacur, sekarang tidak, pekerja seks komersial. Ada macam-macam nama dia. Ada pekerja seks komersial. Masya Allah, dia sangat pekerja, ya. Oh, teruk. Ya. Diriwayatkan dari Abdul Rahman bin Abza bahwa Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Daud alaihissalam, kun lil yatimi kal abir rahim. Jadilah kamu bagi anak yatim itu seperti ayah yang penyayang. Ini jamaah yang berbahagia, saya ingin mengatakan apa, jangan berlakulah pepatah Melayu, kuman di seberang laut nampak, gajah pelupuk mata tak nampak. Itu artinya apa? Orang seberang, walaupun saya termasuk orang seberang, tapi saya harus profesional bercakap. Jangan memikirkan anak yatim yang jauh, yang tetangga dekat ada tidak, anak saudara ada atau tidak. Jangan, itu orang Melayu cakap apa? Kuman di seberang laut nampak, gajah pelupuk mata tak nampak. Anak yatim yang jauh nampak, anak yatim, anak saudara
Ya kan? Entah anak kakak ke, entah anak adik ke, itu diutamakan dulu. Ya. Kecuali dia mampu lah, tapi kalau dia tak mampu, diutamakan itu. Dan jadilah seorang orang tua pada anak yatim dengan kasih sayang. Ya. Jadilah seperti ayah yang penyayang, bahawa sebagaimana kamu menanam, maka kamu akan mengetamnya, menuai. Dan ketahuilah bahwa isteri yang solehah terhadap suaminya itu seperti raja yang bermahkota emas. Setiap kali melihatnya, maka mata sedap untuk memandangnya. Dan isteri yang jelek terhadap suami itu seperti beban berat yang dibebankan pada orang yang sudah tua renta. Okey. Jadi jadilah seorang orang tua yang penyayang pada anak yatim. Ya. Jadi isteri yang solehah. Saya minum dulu lah kalau bercakap pasal isteri solehah ni agak dah jelas sikit. Sila. Ada yang tanya, Ustaz, sebenarnya isteri yang solehah tu maksud dia yang macam mana, Ustaz? Siapa isteri solehah itu? Apa nama dia solehah? Ada juga isteri namanya solehah, tapi perangai dia tu soleram. Ya. Begini biar faham. Ini mikrofon gunanya apa? Untuk saya bercakap pelan, dengar kan? Artinya mikrofon ini bermanfaat. Maksudnya soleh. Meja ni gunanya tak apa? Saya boleh duduk, boleh istirahat, bermanfaat, soleh dia. Sama. Isteri yang solehah itu isteri yang bermanfaat buat suami. Dan suami yang soleh itu suami yang bermanfaat buat isteri. Itu dia. Hamba yang soleh, hamba yang bermanfaat. Anak yang soleh, anak yang bermanfaat. Itu maksud soleh. Jadi biar faham, senang ngajinya itu. Ya, jadi isteri yang solehah itu seperti raja yang bermahkota emas. Artinya menyenangkan suami. Ya, menyenangkan suami. Ya, saya paham. Ya. Kadang-kadang suami juga, maaf cakap lah, tidak adil juga dia. Kita ingin isteri solehah, tapi kita sebagai suami tak soleh. Itu saya kata ni macam orang lakin ni. Tahu orang lakin kan? Pernah pergi lakin? Pernah pergi lakin kan? Pergi lakin, turun aja bas Singapura, turun aja, mulai sibuk. Kelompok, kelam-kelam kelompok, faham kelompok. Dia suruh kita pergi kelompok, tapi dia tak pergi sampai sekarang. Itu dia. Suruh isteri baik, tapi suami tak baik, macam mana? Itu kan sama dengan orang lelaki saya cakap. Ya kan? Tidak. Saya selalu pesan pada suami, kalau kita mau isteri kita solehah, maka jadilah suami yang soleh. InsyaAllah. Saya tanya jemaah, jawab apa adanya. Kalaulah suami itu jam 3 malam bangun, ya, jam 4 bangun, malam maksudnya, dia solat tahajud, macam mana perasaan seisteri? Walaupun isteri itu barangkali isteri yang lalai solat, lama-lama terketuk pintu hati dia. Ya kan? Terketuk pintu hati dia. Saya yakin kalau suami itu solat tak tinggal, rajin, isteri insyaAllah terketuk hatinya. Karena dia lihat ya, contohnya depan mata dia. Tapi kalau suami dah tak solat, macam mana? Isteri solat pun kadang-kadang jadi malas tau. Ya kan? Sampai saya jadi ketawa sendiri. Saya dah malas solat, Ustaz. Kenapa? Habis suami saya tak solat, Ustaz. Pelan-pelan lah. Buat apa
Apa solat? Nanti masuk surga pun jadi janda. Kenapa? Suami masuk neraka, saya masuk surga. Berapa? Seorang kat surga jadi janda lah. Astagfirullahaladzim, itulah kan. Apalah mengaji macam itu. Buat apa masuk surga kalau jadi janda kata. Orang nak dia masuk juga kata dia. Jadi kadang-kadang tu suami kalau tak solat, isteri kadang-kadang terbawa-bawa. Jadi malas dia. Maka saya katakan, kalau kita ingin anak kita menjadi anak yang soleh dan soleha, jadilah mak yang soleha. Selesai masalah tu. Berapa orang di antara kita, tak sangat orang, ya, berapa orang di antara kita lepas maghrib duduk sini dengan nenek baca Quran, nenek nak dengar? Ada? Sini baca Fatihah? Ada? Yang ada nenek sibuk dengan drama Korea, ya kan? Manalah anak cucu anak nak jadi baik. Saya kalau ingat itu, makanya kita respect orang tua zaman dulu lah. Selalu saya katakan, saya ingat kalau orang zaman dulu, saya masih ingat kami itu 14 adik-beradik. Dulu sebut 14 itu biasa. Adik mak saya 16, yang nombor 2 18. Dulu 11. Orang sekarang sebut berapa anak kau? 6. 6 terkejut dia. Baru dekat 6 dah terkejut. Dulu 6 tu sikit, 16, 14. Kami adik-beradik 14. Itu semua ada tugas. Kalau saya tugas saya tutup tingkap. Maghrib tutup tingkap. Jadi kalau ada tingkap tak ditutup, berarti saya belum balik. Siap-siap. Jadi maghrib pasti kena balik rumah. Pasti balik rumah. Kenapa nak tutup tingkap? Itu cara orang tua dulu. Nanti ada kakak saya perempuan, tu agak degil sikit. Dia bagian sapu atas rumah. Kalau sempat kotor, satu lagi ada bagian cuci piring. Dia kalau ada makan, cuci piring dia lah. Jangan ditolong, tak boleh. Itu. Lepas makan, kita relax lah. Yang tukang cuci lah. Ada pula, itu dulu. Lepas maghrib, duduklah baca Quran. Orang tua garang. Dulu. Salah. Bim. Salah sikit. Dah. Dulu. Tapi Alhamdulillah, saya katakan, Alhamdulillah, adik-beradik insya-Allah tahulah baca Quran. Walaupun tak semua ustaz kata orang kan tahu baca Quran. Ada di antara kita begitu, panggil cucu ke panggil anak ni, cuba kau baca Fatihah. Cuba. Tadi makan. Saya kalau makan saya tengok, terutama cucu lah. Tadi makan baca apa? Baca tu apa baca? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Baca. Jangan tak baca. Nanti kalau kau tak baca, setan makan dulu. Sama dengan setan makan kau. Tapi ada juga lah kawan ada degil juga. Kawan degil saya katakan. Apa dia ustaz cerita, siapa yang makan tidak pakai bismillahirrahmanirrahim, maka setan ikut makan di situ. Dia ni degil lah. Dia makan kerupuk. Dia makan kerupuk tak pakai bismillah. Setan ni makan kerupuk lah. Jadi pas kerupuk habis, dia nak minum air. Bila minum air, dia pakai bismillahirrahmanirrahim. Tadi makan kerupuk tak pakai bismillah. Minum air pakai bismillahirrahmanirrahim. Tanyalah, asal engkau makan kerupuk tak pakai bismillah? Minum air pakai bismillah. Dia cakap, aku tadi makan kerupuk tak pakai bismillah, biar setan ikut makan. Sekarang dia setan nak makan kerupuk. Aku baca bismillah, mampus setan tercekik. Astagfirullahaladzim. Dah ini cerita waktu kecil-kecil dulu lah. Mampus setan tercekik. Cerita zaman kecil-kecil dulu. Orang tua tu cerita gitu dulu. Itulah cara orang tua kita mendidik anak. Saya ingat lagi tu. Cara orang tua mendidik anak. Dia ceritakan. Karena ceritanya lucu tapi menjadi apalah. Pelajaran. Baik.
Yazid Ar-Raqasi meriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu an dari Nabi SAW, beliau bersabda, hadis yang panjang lagi. Wah, ini penutup nih, bagus. Oh, salah baca. Dari Zaid bin Aslam radhiyallahu an bahwa Nabi bersabda, ana wa kafilul yatim al-muslimi kahataini fil jannah wa jama'a baina usbu'ai. Okey. Aku dan orang yang melihara anak yatim yang muslim di surga seperti dua jari ini. Beliau merapatkan dua jari-jarinya. Artinya dekat sangatlah, dua jari kan dekat. Jadi aku dan anak yatim bagaikan dua jari, artinya dekat. Dan Rasulullah juga anak yatim. Ya. Karena bapak dia meninggal masih dalam kandungan. Ya. Jadi siapa yang memelihara anak yatim dengan penuh sayang, maka dia sangat dekat dengan surga, insya-Allah. Ya. Dari Abu Imran Al-Jauni, dari Abu Khalil, ia berkata bahwa dalam kisah Daud alaihissalam, beliau bersabda, Ilahi, wahai Tuhan kami, ma jaza'u man usnida ilaihil yatim wal armalatu ibtighaha mardatika qala jaza'uhu an uzillahu fi zilli yawma la zilla illa zilli. Wahai Tuhanku, apakah balasan yang diserahi anak yatim dan janda kerana mencari keridhaan-Mu? Allah berfirman, balasannya adalah aku akan menaunginya di bawah naunganku, itu Ars. Pada hari tidak ada naungan kecuali naunganku. Ini kalau suami baca ni, mantap kan. Bila bab janda paling suka dia. Janda di sini kita bantu ikhlas, bukan ada niat apa kalau mulai cakap ambil kesempatan. Bukan. Ya, bukan. Ini memang janda miskin. Ya. Janda miskin, bantu dia. Dan tidak ada kepentingan lain. Ya. Jangan janda lawa yang bantu. Itu bukan bantu. Ada makna kata Melayu. Itu tidak. Ya. Jadi siapa yang membantu anak yatim atau janda, maka balasannya Allah akan beri naungan, Allah akan beri lindungan nanti, di mana tidak ada perlindungan Allah lagi, tidak ada perlindungan lagi selain perlindungan Allah. Itu maksudnya tiada naungan lagi di akhirat kecuali naungan Allah. Siapa yang memelihara anak yatim, siapa yang diserai anak yatim, dia pelihara betul-betul, dia jaga betul-betul. Atau janda, mungkin ada 2 anak, 3 anak, mungkin dia saudara kita, bantu. Ya. Alhamdulillah, sekali lagi saya katakan, ada satu soalan saya jawab sekali lah. Mungkin ini perlu. Ustaz, saya ada duit dari interest bank. Apa hukumnya interest, duit beriba? Saya ingin katakan riba itu tetap haram. Saya tak boleh cakap halal. Ya tak, bukan ada, tak berani. Riba halal haram tu hak Allah, bukan hak saya. Saya apa yang dikatakan Allah haram, haram. Nabi cakap haram, haram. Nah, masalahnya sekarang, karena duit itu haram, saya nak sedekahkan juga tak boleh. Kan gitu. Karena sedekah duit haram tak boleh. Apa lagi? Nak belanja, tak boleh lah. Duit haram apa. Nak diapakan duit ini? Ini. Saya cuma teringat kepada, InsyaAllah kalau saya tak salah, itu pendapat Imam Al-Ghazali dalam kitab I'lumuddin. Begini, duit itu pegang, bukan dibelanjakan, bukan disedekahkan, bukan, karena sedekah duit haram tak boleh. Carilah apa, contoh, ini ada orang miskin, orang miskin, dia lagi rumah dia, tak layak lah, aku tolonglah, beli semen kan 20 sak, 20 kampit, kita buat baik, bangun rumah, bagi dia semen 20 kampit.
Niatnya bukan nak sedekah. Ingat, niat bukan sedekah tapi nak buat baik saja. Pahalanya di mana? Pahala buat baik. Pahala sedekah tak ada, kerana tak boleh sedekah. Atau pergi kampung, tengok jembatan agak roboh, okey, panggil orang kampung, ni apa jembatan roboh ni? Tak ada duit nak buat dan lain. Berapa duit dia? Dalam $500. Okey, aku buat. Tu. Buat baik, boleh. Ya. Dan itu jemaah saya ada buat juga lah. Ya, kadang-kadang dia kasih ustaz, ni ada duitnya, ada interest, ustaz pakai kat mana, nanti saya gambar lah ini, buat ini. Ya. Dulu di satu tempat kita ada buat, saya tak tahu jemaah ni dah ada sampai saya gabung belum, ya, di Jogja. Ada 20 rumah kita buat. Rumah orang miskin kita buat, namanya kita bedah rumah tu, kita renovate semua. Ada 20 rumah. Ya. Alhamdulillah mereka happy. Ya. Jadi sekali lagi, siapa yang diserai anak yatim, pelihara baik-baik. Kalaupun harus dipukul, pukul yang mendidik. Kalau ada janda miskin, keluarga kita, atau nak tolong. Semoga kita mendapat naungan nanti di akhirat nanti. Ya. Baik, kita habiskan aja bab ini. Dari Auf bin Malik, Nabi bersabda, tidak ada seorang Muslim yang punya 3 perempuan di mana dia membiayai mereka sampai berumah tangga atau mati, melainkan mereka itu menjadi penghalang baginya dari api neraka. Ada seorang perempuan bertanya, ya Rasulullah, bagaimana jika 2 orang anak perempuan? Beliau menjawab, atau 2 orang anak perempuan. Jadi inilah, kita respektlah kaum perempuan. Ya, kalau perempuan ni suaminya meninggal, anak dia ada, dia jarang nak kahwin lagi. Kalau nak kahwin pun, ya, tapi adalah. Tapi banyak yang tak kahwin lagi. Kenapa? Nak besarkan anak. Itu kelebihan dia. Nah, siapa yang membesarkan anak, dia tak kahwin lagi lah. Dia besarkan anaknya itu 3 orang sampai anak tu dah berumah tangga, maka perbuatannya itulah, si emak tadi itu akan menghalangi dia masuk neraka. Kalau dah masuk neraka terhalang, pasti jawapannya surga lah. Sehingga ada satu perempuan tanya, ya Rasulullah, bagaimana kalau 2 orang saja? 2 orang bersama. Jadi kalau ada seorang isteri meninggal suaminya, dia pelihara anak dia sampai besar dan sampai berumah tangga, dia sekolahkan, semua lengkap dah, sempurna dia buat anak dia itu, maka orang tua ini, ya, berhak masuk surga. Ya. Oleh karena itu jangan lupa salat, baik itu kunci itu. Dikatakan lagi dalam sebuah hadis, ana wa imra'atun saf'aul khaddaini fil jannah. Aku dan perempuan yang hitam pipinya berada di surga seperti 2 jari ini. Beliau menunjukkan 2 jari ini, yakni perempuan yang ditinggal mati suaminya, kemudian menahan dirinya untuk mengasuh anak-anak perempuannya sampai mereka menikah atau meninggal dunia. Itu dia. Jadi seorang perempuan yang ditinggalkan suaminya dan dia asuh anaknya 2 atau 3 sampai anak ni besar, sampai anak ni menikah, maka Nabi cakap, aku dengan perempuan itu sangat dekat. Subhanallah. Yazid Ar-Qasi meriwayatkan dari Anas bin Malik, di mana Nabi bersabda, barang siapa membawa buah tangan dari pasar untuk anaknya, maka ia seperti orang membawa sedekah, hingga ia meletakkan di mulut mereka, dan hendaklah ia menulukan anak-anak perempuannya, kerana sesungguhnya Allah Ta'ala mengasihi anak-anak perempuan. Barang siapa mengasihi anak-anak perempuan, maka ia seperti orang yang menangis karena takut kepada Allah. Dan barang siapa menangis karena Allah, maka Allah mengampuninya. Barang siapa menggembirakan anak perempuan, maka nanti pada hari kesedihan Allah akan menggembirakannya. Subhanallah. Dan ini kita akui. Saya tak kata orang, saya lagi dulu. Saya kalau cucu laki-laki itu sayang, siapa cakap tak sayang? Tak boleh juga, sayang.
Tapi dengan cucu perempuan itu lebih sayang lagi, susah saya nak cakap. Memang itu lah. Itu dah kontrak lah. Ya kan? Betul saya tak kata orang ni. Bukan tak sayang cucu laki-laki, jangan salah faham. Sayang. Buat hiburan saya. Saya di Singapura sendiri. Orang Indonesia cakap jomblo. Sendirian berhad. Makanya saya balik Rabu Khamis tu, pagi Jumaat sampai sini. Tugas mereka satu aja, semua cucu datang rumah. Itulah tu. Kalau ada rumah semua, saya tak keluar lagi. Ada tamu pun orang berserak. Itu. Tapi memang perempuan, caranya jemaah begitulah, ya kan? Jadi memang ada kotoran barangkali. Jadi anak perempuan tu kadang-kadang lebih disayangi, lebih dimanja. Bukan berarti tak sayang anak lelaki, yang salah faham pula. Tetap sayanglah. Tapi siapa yang balik dari pasar, mak-mak, bawalah makanan ke, bawa oleh-oleh, ya kan, dan diberikan. Utamakan anak perempuan dulu. Tapi jangan semuanya pantas anak perempuan, tinggal anak lelaki tak dapat, bukan. Diberikan pada anak perempuan dahulu. Dan memang diakui, kalau kita dah tua, banyak anak perempuan lah yang jaga itu. Anak lelaki dia berumah tangga, ya kan? Susah. Baik, kita jumpa lagi Jumaat depan, insya-Allah bermanfaat. Jemaah yang berbahagia.